Selamat pagi Bu, selamat pagi teman. Perkenalkan, nama saya Celia Pusasari Mudin dan prodi Ilmu Kebidanan kelas 31A. Di sini saya akan mempraktikkan cara melakukan batuk dengan baik dan benar. Pertama itu kita menggunakan tisu waktu saat batuk. Yang kedua itu kita menggunakan tangan kita supaya saat kita batuk tidak mengeluarkan cairan atau merembes kepada orang lain dan virusnya tidak tersebar atau bakteri yang tersebar tidak ke orang lain. Yang ketiga itu kita menggunakan masker seperti ini supaya pada saat kita batuk tidak keluar cairan atau merembes kepada orang lain. Sekian dari video saya, terima kasih.